Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawolwat YouTube channel-ona na·simang sakantin namchimegena ka·donga. Andakemin na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update aro gital notification ma·sio jol sikdepe nina man·a gita mo. Taiming da·alni video-de ian ong·gen. Nang·ni Google-o, nang·ni mai dakgipa na·a website-ko jakkalenga, na·a mai dakgipa sani video-na reply ka·aha, na·a sana sana sako sako subscribe ka·aha, aro nang·ni video-ko sawa nienga, andakemin na·a da·alo bachi re·anga, banoni bachi re·anga, banoni mai dake sokbapila, bano ringa cha·a, mai daka, uandakgiparangko na·a mai dake nipilna gita man·gen. Aro nang·ni live stream-rango sana sana chat ka·aha, aro nang·na like aro dislike ka·giparangko na·a sako sako like ka·a, sako dislike ka·a, uko na·a nipilgen aro sana comment reply ka·a. Aro na·a sani live stream-rango na·a chat ka·a, uandakgiparangko na·a mai dake nipilgen, uarangni gimin na·a video-ko da·o joljol Google-o skianggen. Taiming Google gita napaima an·ching joljol niangna, hai phone screen-o niangna. Ripengrang, da·ode an·ching betbet joljol, golpo joljol, dakeming skie joljol daka nokmo, dakeming an·ching da·ode joljol mai dakna nangana, na·a maibarangko setting-rangko daknade, na·a skanggipa iano mai dake dakna nanga, uko anga sketgen, na·a setting-ko napangbo. Setting-ko nike napangime, setting napangime nang·ni Google-o sikdepbo, Google-ko nike sikdepangbo. Ta·rak ta·rak skianggenna, Google-ko sikdepemina, ia maibachi napangbo, nang·ni Gmail-ko sikdepangbo, nang·ni Gmail-ko sikdepemina ia manage your Google account-ko sikdepbo. Andakeming setting, data and privacy-ko sikdepbo. Ia data and privacy-ko nike sikdepbo. Data and privacy-ko sikdepemina dake scroll down ka·bo, scroll down ka·emina da·ode iano web and app activity ingipako na·a click ka·bo. Dake click ka·ton, na·a verify ka·gija ong·ode verify ka·na gita on·gen, indiba verify ka·aha ong·ode direct nina gita man·aigen mo. Da·ode iano manage all, nibo search de mesokatgen. Ia manage all web and apps activity inggipako na·a click ka·bone, indake click ka·atbo. Uno na·a verify ka·gija ong·ode indake verify mesokgen. Ia ka·mao verify inggipako sikdepbo. Da·ode indake sikdepatani ja·mande nang·ni indiba phone screen-o nang·ni screen lock ka·gipa person lock-ko kulina gita ong·gen. Fingerprint donga ong·ode fingerprint dakatbo, indake anga da·o kuliatenga. Indake kulina gita man·gen. Dake verify ka·atani ja·mande nibo, bang·gija sengbo. Ine silonga. Da·ode indake ong·jokba mo, indake ong·jok. Da·ode na·a mai dakgipa website-ko jakkalenga, mai dakgipako na·a nibatenga, aro na·a mai dakgipa maibarangko, video-rangko nia, uandakgiparangko na·a ma·sina gita man·gen. Ino mai dakgipa website-rangko jakkalbata, mai dakgipa apps-rangko, aro na·a mai dakgipa website-rangko use ka·a, aro na·a mai dakgipa video-rangko nienga, mai dakgipa apps gita uarangko na·a iano gimikko nikna gita man·gen. Dakeming da·ode iako ong·jok. De an·ching back ka·angtaina. Back ka·angeming, da·ode YouTube history inggipa dongoba mo, YouTube history-ko na·a dake click ka·bo, YouTube history-ko click ka·a ong·ode, da·o sengbo, da·o dake nibo, dake manage history-ko na·a click ka·atbo, manage history-ko na·a click ka·ani ja·mande nang·na da·ode ong·jok, da·ode ong·jok nibo ripengrang, indake mo na·a sani sani video-ko nia, sani sani video mai dakgiparangko nibata, uno na·a nang·ni video nigiparangko nipilskana man·gen aro nang·ni video nimitingo mai dakgipa advertise-rang soka, mai dakgiparangni advertise-rang nang·ni video nina a·bachengmitingo soka, uandakgiparangkoba na·a nikna gita man·gen. Da·o angni skan nibo, da·sio angni video nimiting somaio ia advertise soka, ian dake advertise sokgiparangkoba na·a nisokna gita man·gen. Aro mai somaio, maibara, ua gimikkoba mesokgen. Aro na·a baita konta jakka, baita konta niaha ua gimikko na·a nikna gita man·gen. Uagimin da·ode ia ong·jok, da·ode interaction ingipachi re·baskabo, na·a interaction dongaba mo, ia interaction-o dake click ka·atbo. Interaction-o click ka·atani ja·mande dake ong·gen nibo. Interaction click ka·atani ja·mande da·a ia first-gipa nibo iano video like and dislike donga, iara comment like and dislike donga, iara comments and reply donga, indakeming live chat message donga, indakeming another video, or other video interaction donga mo. Dakeming da·ode skanggipa video like and dislike-ko niatchengna. Video like and dislike mo ia nang·ni maibako ne. Na·a video niko like ka·gipa aro dislike ka·giparangko na·a ino nikna gita man·gen. Dislike ong·ode iano nibo anga like dongaba mo. Iano da·ode like ine senga ia, like. ia like ine senga. Dislike ong·ode iano dislike inemina nakataigen ne, indake nina gita man·aigen. Da·ode comment, like and dislike mo, ia nang·ni comment ka·gipa na·a dislike ka·ama, like ka·giparangkoba nina gita man·gen. Nibo ino, ia nang·na comment ka·giparang dongaba mo, iano. Like ka·chenge na·a dislike ka·maiba rama comment ka·ama, ma dislike ka·emina na·a comment ka·ama uarangko nina gita man·gen ino. Like ong·oba like, dislike ong·oba dislike ine nakataigen ne. Iano nibo, iano side-o da·o comment ka·giparang nakatbagen. Iano comment ka·giparang nakatbagen, da·o dikdiksa sengbo ne. Ia nakatbajokba mo. Ia like ong·ode like indake like ine nakatgen, dislike ong·ode dislike nakatgen, ia like ong·ode like indake. Na·a like ka·chengemo comment ka·ama, ka·jama, uarangko na·a comment reply ka·ama, ka·ja, uko na·a ino nipilskana gita man·gen mo. Da·ode iakoba ong·jok, ukoba ma·sijok mo. Da·ode comment and reply mo, ia comment reply, nang·ni comment reply ka·gipako sana sana reply ka·a, mai dake maiba mo, uan dakgiparangkona na·a iarangko nina gita man·gen. Na·a sana sana reply ka·a, uan dakgiparangko iano check ka·bo ia. Dake mo, dake nang·ni reply ka·gipako nibo. Da·ode iaba ong·jok dake ming da·ode live chat mo, nang·ni live-o, nang·ni live stream-o na·a, sani live stream-o na·a, sana sana chat ka·a uarangko nikna gita man·gen. Iano anga maibana ia grongea golpo taina re·bachimbo. Ia maibani comedian video tarironggipa mo, maiba mangmang, Babu Sona mangmang tarironggipa. Bini maibako, bini live stream-o anga chat ka·gipa ia mama angade mi cha·chengna ine nakgiparang donga mo ian. Indake saldo atebo, saldo atemina da·ode ia channel subscription-gipa dongaba mo ia. Iako na·a iako click ka·bo. Click ka·ongode na·a sako sako subscribe ka·aha, uarangko na·a nikna gita man·gen. Ino dake click ka·atbo. Subscribe ka·aha ino nibo. Ringring Tingting aro MS Gaming FF aro dingtang dingtang ia Monoj aro Sada Muscle maiba maiba inggipa donga mo. Ua gipin jatrangkoba dake subscribe ka·e dona ia subscribe ka·giparang donga. Dakeming sako sako subscribe ka·a nibo. Ino subscribe ka·giparang dakpile bang·a. Sako sako subscribe ka·achim ino na·a nipilna gita man·gen. Ia nibo. Da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbee nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baenggipa video-ko niangskana. Namnikenchim ong·ode video-ko like aro channel-ko subscribe ka·e donangbo. Anga skiani video-rangko gital gital update ka·e on·anggen. Dakemingde attamde sakantinan. Bye bye.